Yang di tao. Okay. Kumusta mat nga itirik na tiya sidigan na may kasariti lalaki. Ngay nararapa mapakiasawaan, friend. Ay, natiri. Kastoy kayom tirik na si ka. Excited akas lamadan danagan. Mixed emotions ako nada. Apay madanagan ka. Kat nakaset matan ti amin. Letala manguray na ti aldaw, ti ramidem, ano. Ag beauty rest kaket ti, At mga ron, ano makala kita, dark circles dita, aglawlaw dag ti matam. Intun ka naman ti kasarya. Wenmet ngamin, iha. Di kan sapay makaturturugan. Lagi-lagi pa. Manungal daw langan ti palabsen agkasar kayon kani Javon. Papa, Kung nga rod, stress mo lang ti magbagim nga awan gap-gapon na. Tinasayaan, umay kakit tita, mapantakitaan jay gown ngayon pa-adjust mo. Nag-text kami, tayo gayim ko abating. Inka ka na ipadas, tanong mabalinan, iyawid tan. kasta ka di? Sige nga Rod, mapantan tiri. Apay, Javon. Anya turasan, itakala sumagpet. Nalipatam ka din na kasariyo ken ni Caroline tunbigat. Ako mama, at natin dara ka party. Nakaidum kan sapay. Malalala, ingka nga rod maturugan. Tamasa pa ka nga agreeing intun bigat. Nakababain numaladaw ka ijay simbaan. Ano namin ti pakadanagan nyo ay mama. Uwan ka di. Adan sa awag mo. Ang mga no napatag nga awag da ita, iho. Bayan nyo pa dito nga awag. Ala, panaban kayo, tamaturog ako. Javon, nakaragragsakak. Siya kunti karagsakan a babae dito'y rabaw ti daga. Ngamin, sikat agbalin nga sawak. Kastak mo at Carol. Aday tanti mang kasar ka data, Javon. Mangrugin ti seremonya ti kasarta. Saan niya patuluyan ti kasar? Javon, Masikugak! Katay ta lalaki ta, matoy sikog ko! Javon, anya ti keta sa wenda ito eh. Ay, Jack mo, Carol. Jack, amo rin ta babae. Anyat kahit asawan na ito, Javon. Anyat mapaspasamak. Asino na ita babae, Javon? Papa. Di nakawagan iti papa. Imbabain mo ti anak ko. Javon! Takdaram ti sikog ko. Syakti ka lang isang tamasikog akon. Javon, pudno ka diti ipagbagada ito yung babae. Ang sao ka, Javon! Di ka aguli magkakasta! Ang sao ka! Tiawanan pa in alalaki. Diyaklaim pagarupa maaramid na kanyak tikas jay. Nagsakit, iri. Carol, friend. Jack, ba't tinamnama akas to, iti mapasamak. Wala, di ka nagladingit. Imbag ko tanamuan to'y adagos ti burik na. Kasanulangin no natuloy ti kalay sayo. Nakababayin tinapasamak, tiri. Inlawlaw anak day jay a tao. Alam, di ka unay agladladingit. Lilipas din yan, friend. Malipatan tumot lang dagiti tao na iti anapasama. Itay pa yung umawawag day jay a Javon. Ngam, jak sinungsungbatan ti awag na. Tapay ka no. Nagpuskol mo tan tirupa na. Hindi mo sungsungbatan, friend. I-black mo kitin, Awalan tirong mga pagsaritaan nyo, ano? Di ka lang nagpampanunutin, Javon. Uray siyak nga inam, na ibabain ijay simbaan. Diya mo, noan niya ti rumbang nga ibaga ka ni Carol, ken iti amana. Pakawanan dak, mama. Diyak amo kasto ti mapasamak. Saan na siya ti rumbang nga pagkidawam iti pamakawan. Tauray siyak,
kanunungan day tangay na ramid mo. Saan ko na makontak ti cellphone ni Carol, Mama? Apay, namnamaem ka di pa ya mapakawan na ka. Mama, Ayabam tinasikugam a babae, tagsarita kami. Nupod numan bilang tibagbaga na, naska na takderam tinaramid mo. ngam ni Carol ti ay Agulimag ka! Nupod no nga ay ayatem ni Carol, di mo kumay naramid tinang sikog iti sabali a babae. Carol, anak. Sigurado ka kani, tiday tapang mo. Uwen, Papa. Ijayak pa'y laang syudad nga agdaan. Jak makalipat, no adaak laang dito'y lugar tayo. Alagan ka lang ita, anak ko. Diyak ko makayat. Nukas tati kayat mo nga ramidan. Awan maramidak. Agsubliak matlaang, Papa. Kayat ko laang ti makailiw-liwag. Nagsakit pa'y lang amin iti barukong ko haging gaita. Tunggal malagip ko ti kasjay a napasama. Ami, Oh, apay akas ta tilangam. Pampanunutam ka di pa'y laang ti ex mo. Lipatam mon. Tasyak tinas ka na panunutam ita. Data adwa. kaya't nakakano ang makita kan makasarita ni Mama. Oh, sure. Kastamot lang ti kayat ko ang mapasamak. Ay, jak la yung pagharup. Agkadwa ta itan. Sana kasi di nga ilimlimod ta ti panagkita ta. Naimbaglakit din tadi na ta matiltiliwan ti ex mo idi. Di mo ko man ipalagip kinapalabas, Ami. Javon, anya nga ro ti planom ita. Maipapan ka data. Saan pa ila ti panunutan? Tapudpudutan pa ila ang kinapasamak iti kalay sami kumaka ni Carol. Okay. Ngam siguradom Ano data ti agkasar? Kat awan to kumatimang lapad iti kasarta. Ami, Kat, kaano nga ro ti panagkita mi iti inam? Ay na, excited ako na makisarita kan kuana. kumusta ka ba't iti syuddan? Pasensya ka na, no? Taak lang ang makapasar dito itagos mo. Busy at kami niti trabaho, friend. Nasaya atak mo tiri. Tauray kaskasano, makailiw-liwagak. Ken ado dagiti na amok agagayom ko ditoy. Pasaray iso dati kadwak arumwarno ko Very good. Kasta life must go on. Kung naglakit din ano agpupupok ka pa lang aging ta. Awan mo tinasaya at amapasamak kanyak. No sa anak nga ag-move on. Correct. Gapo ito data. Sige, agpalas ka tarong Marta. Mapantag shopping. Ilibre ka. Kakaiso na nga daak man nandito eh. Alan, agpilas ka at orayan ka. Apay akas dyan ni Ma'am Javon. Kaslasaan mo tan naragsak iti kadak diti balayo. Di naksamat kaya't ngagbalin ang manugang na. Maawatam ko man ni Mama. Saan lang amin anaruam iti kaadam dito eh. Di ko namkit di. Di nakmaklon ngagbalin ang manugang. Taday jay pala Carol ti kayat na aparakan ka. Tangiwat mo. Ang mga numangang ka ni Mama. Agpay sumat. Di na maaklon as siyak ti pinilim. Ala, rumor kakit din dito yung kwarto. Tamangan tayo. Orayan natin ni Mama iti kusina. Ayan ni Ami, Javon. Kalaat motlatan na nagpukaw idinalpasanangan. Simrak manan iti silid may Mama. Oo. Kita manday ta agalad ti babae anang isukatam kan ni Carol. Talaga nga agduma ti ugali da kan ni Carol. Nalaeng ang makilangan ni Carol. Idinto taday ta nga Ami. Ay, saan? Takanayon na nakapupok iti siledyo. Mama, Kitsapay lakuma, tanaragsak ka iti babae a pinilim. Aguray ka. Malagip ko. Di mo't kunana ang masikugi di? O, manunabulan tinaglabas, di mo't dumakdakkel ti tiyan na. sana po no ang masikog, Mama. Aniya, no kasta,
inalilaw na tayo amin. Wan, mama. Anya, kat bye-bye amlat ta nakas jay tinaramid day ta babae. Mama, saan tayo ang may subli ti amin? Isa abay-bay anyo lat takuman. Jakab mo no anya ti rumbeng nga panunutok, Javon. Nagdakalariribok ti pinarnuay day ta babae. Taaging gaita, jak pailaeng ammo no kasano asang wek da Carol ken ti amana. Naladaw ka man ang nagawid. Naggapgapwam. Sa dinupay ko, ma. Iji trabaho ka. Imbagak mat nga overtime, ha. Jackpot yan. Imposible At dakit di kasin sinarak mo isot amok. Managatap ka launa, yami. Awan madingar aramidak. Anya tamok nga Amangan mo sinubliam day Jack Carol. Uno saan adamanan ka barbaro ka relasyon mo. Di maamuti pagbagam. Masigurado ka na niya tinaramid mo ka ni Carol isumutaramidam kanyak. Babairo ka kamin. Aguli makaman. Agat atap kay ti angin. Kastam latta na kanayon. Ayan ti cellphone mo. Kita. Darasab. Hello, Tere. Friend, nakaawag ka mat. Kaya't ka kumusta, and friend? Busy ang minita. Dak makasarong karken ka. Unag, ano madanak ti kuntaway, ikuyog ko ni papam nga umay dita. Katuan kinapudno na mailiwak mo tun kan ni Papa. Kaya't ko na makita. Mano na bulan na jak nagawawid. Ay na, maragsakan lagi di tayo tiyay. Ang awan pa imot ngamin oras ko, friend. Sikan ati agawid. Kaano ka diti panagawid mo, ha? O sige. Asikaswak lang ang dagiti mapanawak ditoy. Nang runa iti ayan ti trabaho. Masapo lang makapagpakadaak na imbag. Alarot, friend. Ito nakasagana ka nga agawid. Awagan na kuhan, tasabten ka. Wan, Tere! Ami, nagsarita taman ana imbag. Ha? Nabayagan na kayat ka ama kasarita. Ngam, madlaw alikliklikan na. Madlaw mo't nga minadidak kayat ngagbali na manugang, mama. Kunam ama sikog ka. Ngam saan mo't gayam. Apay asyak ti pangibagaan nyo iti dayta. Iti anak yu Anya klase ti panagsungsong bat dayta? Sika tinagiskandalo iti mismo akasar ti anak ko. Naragsak da kumaitan ken ni Carol no saan agapuken ka. Amukmat ka taday Jack Carol ti kayat yu aparay ti anak yu. Kat di yu maaklon ti kadak ditoy. Wan! Taiso da talaga tinaikari ti tunggal maysa. Ti kunayo Anya ti kayat mo asawan? Nupod no anay kariday ti tunggal maysa, apay nga rod nga intulok ni Javon a mariribok ti kalaysada. Ni Javon to pa din ang plano no kasano ariribukak ti kasar. Tapno sana matuloy. Anya? Ami. Anya ti kayat asawan daytoy, Javon? Kwa. No ka di ti ibagbaga daytoy a babae? Ibagamon tagpay so Javon. Pudnumat, saan ka di? Sika ti utak ti amin, no apay asaan na natuloy ti kasaryo ka ni Carol? Imbagam agpamaranga ka masikog. Tadi mo kayat nga ikasar day di a babae. Sumartin ka nami. Nabanuga ko nagpampamarang Javon. Syakla ka na yun ng ti kamali. Naskan mo tamamuan ni mama, masikamot lang takin panunot iti dayjay. Anya? Pudno ka di amin nga ibagbaga daytoy a babae, Javon? Ami, sumartin ka na. Naskan na mamuan day ito'y abakit ti amin. Sumartin kan ko na. Tinong panak! Itamot lang. Alam amin na gargarat mo, tapumano kan. Paimbag ta nalagip mo pa itinang subli, iha. Mailiwak nga minin kada kayo, Papa. Ken kas iti imbagak idi, mapanak la agiliw-liwag iti sakit tinakam ko. Okay, kumusta nga rudan tinignam? Nakailiw-liwag ka din? Wen, Papa. Oh, maragsa ka na kiti dayta anay bagaman ako. Nasaya at unay ta nakalipat ka. Katagyaman akmat kada kayo, Papa. Kastamot tun ka ni Tiri hagayom ko.
Da kayo, tinangpat patibker kanya. Saan dak abinaybayan, Papa? Ibagam ti agpaiso kanya, Chayfon. Pangaasim! Mama, pakawanan ta ko ma. Itala ama amiris ko ti amin. Aklunag, siyak ti akin gapuanan ti amin. Diyak kayat nga ikasar ni Carol ide. Isa kinasaritak ni Ami alimod a karelasyon ko. Kunak nga minu ni Ami ti ayatak. Ngam idi na amuak ti pudno nga ugali na. Napukaw ti panagayat ko. Padayugayam ana saysaya at ti ugali ni Carol ngam ni Ami. Napanagnagkakday ta. Idi nagkadwa kami iti maymay sa abalay. Nagalasgayam ti ugali ni Ami, mama. No kasta, pinaggidan mo da Ami ken Carol? Dua da iti anobiam. Wan, mama. Banag apagbababawyak unay ita. Nailaw anak. Nagdarasudosak. Dayta ti maganab mo. Ita, agbabawi ka. Ha! Gapo iti dayta ngay naramid mo. Saan kan ama ikari kan ni Carol? Nasingpet ni Carol, kat saan na a-deserve ti lalaki, akas ken ka. Tulungan da ko, mama. Kaya't ko ang makasarita ni Carol. Agkidawa kiti pamakawan. Kat numapakawan nak. Ituloy mi ti agkasar. Lading itag. Nga mabayin akon nga umasidig kadakwada, Chayfon. Ad-adapin mintas ka anak na diti syudad, friend. Ha? Carol, wait. Makit-kitam ka diti babaeng, agturong diti ayanta. Looks familiar. Wen ngagbayso. Iso na ita dyan ang lapad iti kasaryo kumaidi ka ni Javon. Hi, Carol. Ada kagaya man. Nabayag mo ta nagpukaw ka dito lugar tayo Agyaman nakta nakita ka. Ado ti kayat ko nga ibagakan ka, Carol. Hoy, anyat masapol mo. Pangasim, di ka man na nag-iskandalo. Tano agaramid ka ti jak magustuhan, ibabain ka mat, akasi ti parang ibabain mo ini, ti gayam ko. Diyo pa'y gayam nalipatan day dya pasamak. Lilipat mi na dyan. Nga mga puta nakita na ka. May palagip manan tinapalabas. Pakawanan da ko ma. Ngam saan la asyak dakin plano iti dayjay. Unfair mat no siyak laang ti pabasulan nyo iti amin. Apay kasta ti bagbagam kada kami. Awanan bibiyang mi kada kayo ka ni Javon. Ay, kinapudno na. Nagsina kamin ka ni Javon. Kat ado ti kayat ko nga ipalawag kan ka, Carol. Iso ano ikan nakitigundaway ko ang magisarita kan ka. Pagyamanak. Kan kayat ko magtintagkid daw iti pamakawan. Hala, Carol. Ikanta iti gundaway ng agpalawag. Basta siguraduam lang nga pudno amin nga ibagam ka na kami, ha? Wen, ado ti maiparang ko nga ebidensya iti amin nga ibagak kada kayo. Naimbag ng oras mo, Carol. Sika? Please, pagsarita ta ko ma. Ala, sumrek ka. Pagyamanak. Anyat gagarang. Pagawanan na ko ma. Amok anak kal tinagbasulakan ka. Napalabas ang dagi jay. Linipat kon, Javon. No kasta. Napakawan na kon. Diya kaya tagimula iti sakit tinakam, Javon. Isuan na pakawan kan. Agyamanak, Carol. Agyamanak. Saan, Javon? Di nakarakupan. Tanabayagan na nagsinata. Ay, sorry. Ngam, mangrugi tamanan. Total, awan mo formal breakup ta? Saan ka di? Ladingitag. Ngam saanan amabalin, Javon. Anya na ito inyawar mo kanya, Carol? Ha?
Sure ka? Wedding invitation? Pasensya kan no inlimod ko ken ka ti may papan iti kaadat nobyok, friend. Mabainak ngamin. Ay na! Kamon tiyanan na. Nakasapol ka matlagan iti kasukat da Javon. Sapay ko mga rod, tawanan mang lapad iti kasaryo. Na-trauma akididamo si ka. Awan mo't siguron. Kinapanak na kakon ti kinapudno na kanya. Finally! Hakit maragsakarak para ken ka, friend. Mama, Dayta tinagan kanab mo. Nasingput ni Carol, ngam pinaluspusam. Awan karbengam amasakitan. Tasi kamutiim mo na nang pasakitkan ko na. Saan? ang mga mabalin niyo pa ya kasarita ni Carol, mama. Isu ti ayatek. Ti kayat kong ay kalaysa. Di mo ni pilit, tibagbagim kan ko na. Tadan sa balingay ayatin na. Kat, agkasardan ni ti mabiit. Ken maysa, kalpasan tinaramid jukan ni ami. Ada pa'y larupam nga agsublikan ko na. Ha, agbahin ka kumamot anak ko. Mabuhay ang bagong kasal. Agyaman naktiri. Nagragsakak. Nagaduti di maray iti kasar ko. Ay na, namum lang, pinagbantay ko, nagiti gagayim ko, di taruangan di simbaan. No, damadlaw da amadi, titigtignay na, gat di da pastrikan. Sika talaga. Karon, kablaawan kayo tinagasat nga asawa, tinaragsa ka pa nagkalay sayo. Jayvon, naimbag man ta nakadaray kay ti kasarmi. Wen, kadwak ni mama, Kasta ka di? ngam sana kon ngagbayag. Ada pa yung aming trabaho. Itad ko lang to'y regalo kada kayo. Ulit naragsak apa nagkalay sayo iti asawa. Agyaman kami, Jayvon. Sige, mapanak pa'y. Oh, napanan. Madlaw analiday. Ang among friend, kinapudno na. Kastaw na iti panagdanag ko, itay madama di seremonya ti kasar. Taapay mo't. Una ta ti amok, agis skandalo ni Javon. Ngam saan mo't gaya. Saan namot siguro nga aramidon ti kasta. Awan ti rason, Terry. Wan mat kat ti Ang basta, iso ti sipsipota kitay. Lakit din, nasikaswantan dagiti agsangput a bisita, friend. Sige. Ay no, kamlawan ka manan, friend. Sapay ko ba ta naragsak ka, iti ang nanayon. Agyaman na, friend. Kaano lang idinang tedaken ka iti 2,000? Ngamita, dumawdawat ka manan piling. Amumat anapan kami iti anak ta iti ospital. Impa-check up ko tanabayagan ti uyak na. Anya? Check up lang, ngam nagastos mo amin ti 2,000? Gimatangak iti agas na dino. Kan maysa, gimatangak iti bagas, gaputa awanen maisaang. Numaminsan, amom kumamit ti aginot piling. Saan ano adda kwarta kat gastos ka gastos? Anya? Para mat iti anak ta tinaggastusak. Sa anak anag gastos iti awan ka is-iskan na. Ay, panawanak man ditoy. Ang mga nuad adda pumudot ti ulok. Nangag ko amin dagiti nagsaritaan nyo itay kanya Uncle Dino, nanang. Anya nga tanwag sardengak langan nga agadal. Iti kasta, matulungan kayo nga agsapol para kadang iti kakabsat ko. Saan anak ko? Saan mong aramidan date na? Agadal kakit di na imbag. Ngam, amok amarigrigatan kayo, nanang. Nang runa no maipapaniti kwarta. Uray siya nga anak yo. Masakit anak mat gapo iti panagsasaon na Uncle Dino. Mangted nga agpaiso iti kwarta kada kayo. Ngam isidir na mat kalpasan ti mano nga aldaw. Ay, huwag nga rod anak ko. Ang di ka madanagan. Kabailak tagtrabaho,
Tapno sa anak adumawat iti kwarta kin ni Uncle mo at ino. Kasano kumangay ang makatrabaho kayo? Kat adamot dagiti kakabsat kung awiran nyo, nanang. Mangsapulak iti agpalaba. Ano saklaangan ti makilaba, anak ko? Oh, apay kasta tilangam. Kaslad na parikot mo. Pampanunutak lang amin ni nanang, Rodelia. Maasyanak unay kankwana. Anyat kayat mo asawan, Carla. Kanayon ngamin nga apaan ni Uncle Dino ti inak. Nang runan no maipapaniti kwarta. Anya? Kaya't kung tagsardeng iti panagadal ko. Tulungak kumalaangan ni nanang ngam di namat kayat. Ay na, saan aday tati makagapo? Tapno sumardeng kay ti panagadal mo. Sayang mati kinasirib mo no bilang. Ala, di ka agsardeng. Pangaasim, Carla. Ay, undayam, Carla. Naku na ni nanang ko. Adda ka numaangay nga audition iji barangay hall inton umay alawas. Kasta ka di? Wan, iso nga imbagakyan ko na, nga ilista na tinagan mo. Ha? Kaba ilam day jay, Carla. Ngamin, nalaing kang agkanta. Amom, 5,000 ti price no asino man ti mangabak. Kasta ka di? Wan, no kayat mo, umay ka iji balaing ton bigat. Iti kasta, makasaritam iti husto ni nanang ko. Addakan ko na ti listaan para iti audition iti singing contest. Nakasarita ko na Auntie Helen. Adda ka no 100 pesos a registration, nanang. Kasta ka di anak ko. Mala, bayam ta siya akong timang bayad, apaman nga itad ni Mari Openg titangdan ko ang naglaba. Agyaman nak, nanang. Jak mang namnama asyak ti mangabak. Ngam kayat ko apadasan. Gaputasan lang ani Rodelia agayim ko ti mga awis kanyak. No di kat amin nakaadalak, nanang. Kasta ka di anak ko. Ay katun mangabak ka man kan saan. Okay laang, tinapatag kat pinadas mo. Wan, nanang. Nangikuti sarita nyo itay ka ni Carla. Anya ti bagbaga na as singing contest. Adula amin day ta. Ay ko lakay. Jay singing contest ije barangay hall. Anya? Ay na, jaklapat yan ang mga bakday dyan nga anak mo. Saan namat anam namaan ti panangabak na? Ti kunana, padasan na laang. Adula amin. Jay kwarta nga ibayad na iti registration. Igatang yulaangan iti naimas asiday na pagsasangwan tayo. Tamabsog tayo pay. Saan ko matkat adawaten kan katiitad ko kan kwa na pagbayad na iti registration? Bukod ko akwarta. Tangdan ko ang naglaba. Kaputa makilablabada kan, naglastaw ka ng nagsasahog. Ang mga matong paka, si Kapiling. Anya? Apayakas takamatan. Awan matdakas nga aramidan ni Carla. Unay kandino. Dinaw, nasaya tay may ka dito'y balay. Agsarita taman di tinalapat. Kanya ay day tananang. Nadamag ko tararamidam iti asawam. Apay akasta ka. Naulpit ka kadakwada. Nangruna ka ni Carla asyuman mo. Ipatag mo ko maiga. Ay na, ipatag mo ni Carla kas iti panang ipatag mo kadagiti anak yu kan ni Pileng. Kasano, Jack, makaungat? Katno, ipilit damat ngamin amin na kayat da. Kas kumay ti panakisalip ni Carla iti singing contest iti barangay hall. Agad, anya kumatida kas iti dayta. Amudang awang kwarta. Saan mo't mabalin sumali tayo latan nga awan ti bayadan? Para lang iti sa nga gasot, kastakan. Ay, basta. Jack, kayat nga gastos iti awan kaasaskan na abanag, nanang. Ay na, Rodelia. Nakaragragsakak. Kasta akmat, Carla. Maragsakan para ken ka. Uri sana siyak tinangabak. At least, siyak ti second place. Una, sana bale. Adun to pa'y ti pakisalipam a singing contest. Katnam na maak, si Kanton ti ag-champion. Ay na, sapay lang ko mga rod. Ay, kinapudno na.
Nasaw kanyak ta advisor tayo nga ada ka no maangay a singing contest intun umay abulan iji ili. Kasta ka di, kat mapanta Kaduaan ka ama pa nag-audition. Agyaman ak unay ha. Gaput adda ka latta iti abay ko tunggal kasapulan ka, friend. Awan anyaman na. Aggayom ta. Nakasagana ak amang suportakan ka. Iti anyaman apakisalipam. Ala, agawid ta nga rodan. Sigurado maragsakan ni nanang ko nuyawat ko dayto yan nga baka. Ay, agluto ako ngam awan met gayam maisaang. Anya? Amangan no adda kwartam dita, paggatang lako maitibagas. Awan kwarta. Nanang! Awan ka din bagas tayo. Karla anak ko, Adto'y nanang, paggatang nyo iti bagas. Kan gumatang kayong mutin iti masapsapol iti balay. ah, Ay, saan nagaputad na nga bakam dita, aglas-tulastog kan nga agsasawa, ha? Ni, saan kumot nga ipalpalastog, uncle? Talaga nga itad ko dahito para kada kayo. Kada tayo amin. Diyak kaya't abukudan. basit lagatad dayta. Iso, saan mo nga ipalpalastog kanya, ka? Second place may gayam ni Carla itinaangay asinging contest dinaw. Ay, sayang. Hindi pa ila isumo tinag-champion. Jaklam mo na kita, tata. Anya! Mga not adda pa alumastog no iso tinangabak. Anya. Nay! Apay nga akastamon tintibagbagam iti suman mo, dinaw. Ay na, tata. Sipod pa'y. Talaga napulot ti darak iti dayjang ubing. Nagsaritaan mi ngamin idi ka ni piling nga ijayan dalola ng tipagyanan na. Ang di naman kayat. Anya. Ay nadinaw. Makitak mo't ka nasayat dayjang ubing ken ka. Nagrespitaw. Apa kasta ka kang kwa na. Basta. Napulot ti darak ken kwa na. Karla anak ko, amok amasaksakitan ka iti panagsasaon ni uncle mo. Nanang, Agan anos kalata anak ko. wen nanang, awan parikot iti dayta. Agyaman ako na yan ako. Ikarkararag tayo. Sapay la kumatadumtang to ti gundaway nga agbalbaliw kan makaamiris ni uncle mo. Wen nanang, uray niya uncle, ikarkararagak mo't nanang. Oh, anya ti planom, friend. Mapanta ka din ijay ili ita? Inton bigat langan. At dapay matnas kan alapas at nga aramidan ije balay. O sige, no day tati ko nam. Ngampang nga asim di mo ibagbaga iti ure asino ang mapanak agudisyon. Ha? Sekret talaang. Kayat ko ngamin nga ilimad ka dananang. Apay nga? Kayat ko ngamin asurpresaan ida. Gaputa kayat ko nga ipanag nagkadakwada akabailak nga aramidan daytoy. Nang runa ka na Uncle Dino. Ha? Aging ka ngamin ita. Kaslaawan latta pa nagtalak na Uncle Dino iti kabailak. Kasta ka di? Wen, iso nga imbes ang maubayak. Day takit di ti mangkarit kanyak. Tapno ituloy ko ti panagkanta. Sa dino ti papanam si Kakarla. Nasa papay lang, nakapulas kan. Kwa. Unaw, ada kasi narak mo. Amangan mait, no adan kaayan-ayat mo. Ha? Ala, awan mo ta, Uncle. Adala na patag amapan may asikaswan ni ili. Iso amasapol amasapa kami. Tapno saan kami amalada. Adula amin. Paggasgastusan na dayta. Ha? Saan ka na mapanta? Sayang lang, ti pasahim. Mabit lang ha. Basaak man dahi ito't nag-text kanya. O sige, ngamin, itay pa nga agkaratex kat madamati klase tayo. Ala! Karama na kadagiti nakapasa iti audition. Wow! Kasta ka di? Ay na, maragsakan paraken ka, friend. Diyos ko, agyaman na kunay. Apay nga ita ka lang, Carla. Kasla masansan ka na marabrab yan, ha?
Uncle, Imbis na tumulong ka kuma dito'y balay. Saan may? Gaputa kanayon ka marabyan. Siguro, pudno ti atap ka, nga da boyfriend mo. ala, sana pud no dayta, Uncle. Kan awan madingar aramidak. Kan awan pa'y plano ka maki-boyfriend. Gaputa ti panagadal ko into narak, Uncle. Nasayat, no pudno dito nga ibagbagam. At dalamam mo ka saan ang nasayat nga aramidam na amangan no saan mo ang magustuhan no siyak ti makapungtot. Ha? Panunutom ti gastos mikin ka. Saan lang aninanang mo ti gasgastos? Siyak ti adang gasgastos nga uray saan ka met aputot. Mawatam! Rodelia, kag nervyosa ka matan. Nagado ti tattao nga agbuy-buya. Ay na, saan ka nga nervyos? Amok ka ba ilam date na? Go, Carla! Oh, si Kanti sumarunong agkanta. Lalaing ma. Juan, para kada kayo amin dating aramidak. O ala, mapan ka nga rodan. Lalaingam. And the champion is contestant number 4, Carla Jane Kazi. Ay na, congratulations, friend. Sikat ti champion. Daytoy siguro ti karagsakan nga daw para kanyak. Wan nga rod, ay na, proud ka talaga kan ka, friend. Saan ka man anangabak iji barangay iji fiesta? Si kamo ti champion dito'y ili. Juan nga rod, nakaragragsakak. Gaputa siyak tinapagasatan at champion iti singing contest. Sigurado ang maragsakan ni nanang mo, Carla. Nagdakkel ti price mo. Juan nga rod, sigurado ang maragsakan ni nanang ko. Ngam ni Uncle Dino, ang mga no sana maragsakan day jay. Saan mo panunutin day jay? At dan tulatal daw ang maapresyar na ti aramidam. Nanapiling! Ni Tata Dino! Nadisgrasya! Intaray dahi di ospital! Anya, sa dino nga ospital tinangitarayan dagan ko na. Anya nga mintinararamid mo. No amom kumaasaan mo nakabailan ti agawid. Inturog mo lat ako ma, naging gaamausawan ka. Anya nga ita. Imbag kumano saan na highway ti pagna. Bakit? Naimbaglaangan atay di batog ti balay datatato nyo tinakadisgrasyaam. Iso nakita na ka. Anay, nagsakit sa kakanay ko. Ala, aganos ka. Agimbag kan tulat ta. Ay, kasano day tuyan, Dino? Awa na pulos kwarta ta ita. Bakit? No jay kwarta ko mga inin inom mo. Kat inurnong mo. Di adda ko mamaaramat no kastoy nga emergency. Nanang! Uncle Dino! Ha? Karla, anak ko. Nagdiretso akong dito ospital. Taimbaga ngamin dagiti kaarubang adda kayo ditoy. Wanta na disgrasya ni uncle mo. Gapo itinalaos abartek na. Ha? Parikot ko nga rod no sa dino ti pangalaak iti pagbayad tayo. Nairanamot nga awanin ang pulos kwarta tayo. Di kay madanagan, nanang. Siya kundi makaamo iti kwarta pagbayad tayo dito ospital. Anya? Uncle Dino, nangaba ka kiti singing contest iti ili. Kat adtoy yawat ko tinapangabakak. Imbagla makatulong kada kayo. Agpaimbag kayo, uncle Kat sapay kuma, tasaan kayo nga agbayag dito ospital. Carla, Uncle? amo ka na pa sa kitak tirik namin tinamin ano adaras. Awan pa nagtalag ko kadagiti ka ba alam nga ramidan. Ang iyong saan kalataan na upay. Ha? Pakawanin na ko, Carla. Amo ka naglablabesakan ka.
Pagbababayak amin dagiti naramid ko asana na sayaat. Awan kanyak day jayan, Uncle. Agyaman ako na kaputan na sayaat kalata kanyak. Itilaksid ti kinadakas ko. Ngagsyuman kan ka. Nalabit akas to'y tinapasamak. Tapno makaamirisak. Ala, agpaimbag kayo kit di, Uncle. Tapno makarwar kayon dito ospital. Saan tay kumaatagibasitan, ti kabailan ti may sa atao. Tama nga no'y suntugayam ti makatulong kada tayo, inton agrigat tayo. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Happy birthday, Leo. Thank you Catherine. Tikayat ko. Dua talang amang celebrar iti kasangay ko. Tapno mabukudan tatika ni tuta. Ang imsak ba na? Yukor ko pa'y nga umunakan ka na ito'y sagot ko akwintas Ha? Ha? Ala, sagutan nak iti kwentas? Ala, baliktad mat, Leo. Syakit di ko matimang sagot kan ka Kasi kakit nga rod niya ang kasangay. Saggay sa ta, Catherine. Ha? Pasensya kan, Leo Awan mat ngamin trabaho. Uray kasano kumati ayat ko amang sagot kan ka. Awan pangalaak. Di mon problemahan day ta. Jak kali ka gumon ti regalong agtawad kan ka. Tinapatag kanyak. Kaya ti presensya kan ayat mo. I love you, Catherine. I love you too, Leo. Aday ta. Nayokor kong ti kwintas iti tengged mo. Ita, siyak mat ti mangyokor iti kwentas mo, Leo. Sige. Kuma. Agdanayan day ti akinalairo tayo titong kalmay sa Catherine. Maipasigurado kan ka, dayta. Basta di ka agbaliw kanyak. Ikarik. Sika lang ti umuna. Ken mauding ayat ko. Ay ayatan ka, Catherine. No kasta, nagbiyahe manan ni Leo, anak ko. Una nang, nagluwasan itay parbangon. Talaga, nagagamo day dyan nobyo man niya. Kaya't ko aparakin ka. Agyaman ak numagustuhan nyo ni Leo para kanyak, nanang. Anyat tayan ti trabaho na dyan syudad. Agtrabaho iti cellphone repair shop, nanang. Dakkel ka no a shop day iti may sa amol. Anyat tulagan nyo ngay. Awan ka di pa'y plano yung agsimpa. Awan pa'y mat ibagbaga na may papan iti day ta, nanang. Mabainak mat nga agdamag. Isa nga urayik latan no kaano ti panangibaga na iti panagsimpamin, nanang. Boys, awanak iton bigata. Na kayo pala ti makamu dito shop. Agsubliak matlang, iti kanikadwang aldaw. Leo, umay ka man. Apa ka di, sir? Sika ti pusga ngagbantay dito shop kapayatan ti kawan ko, Win, sir. Agdala ka kunay kan ka. Amo kon ti kababalin kan ugalim. Isual sika ti pangital ka iti shop. Sige, sir. Di kag nanag. Jak bye-bye anti shop. Sabagay, mabiitak mo lakid diti papanak. Agsubliak to adagos. Ay, pasitla pa nagano sana. Makaurno nga kung iti pagkasaran mi ka ni Catherine. Sorpresa akto ni Catherine. Jak pala ibagbaga ti may papaniti kalay sa ita. Sorpresa akti no biyak. Ay, sa magmamanulangan na bulan, makaurno nga ko na. Ni Boss Peter. Hello, boss!
Hello, Leo. Kumusta dita? Okay, mate. Adulat ta ti tao. Agar nanos ka, tayo ti pa nagsubli. Adatip mo kanya. Ay, sana yun, sir. Saan man, basta dantuited ko atip mo. Okay, sige tagrubuat akmatan. Agbiyahe ako nga gawin, Leo. Bye! Ay, bye, sir! Ay, awanan ti makunak iti boss ko. Talaga na singpait. Ken saan ana imot? Oh, basit laban nagdayta. Awatan. Saanan, sir? Intrit dak lang arudan. Ikandak pa iti kwarta. Alakit din. Kasla di ka nairuam kanya. Awatan mo, tayo dulin mo. Sige, uminom ta. Ibusen ta, to'y ginatang ko asyat ta. Sir? Kasto'y latan, ti aramid ta. Nawalpas ti trabaho. Siya ti pagliwliwaan. Tagpadatamat nga wan asawa na. Uwan nga raw, sir. Ang mapay. Talagang awan plano yung ang mga asawa manan. Duan atawin tinapalabas, manipod na tayo day di mga asawa yaw. Awan siguro, Leo. Awan na iti panunot ko na ita. Kaya may sa lakaya kon. Napay lang at gusto mo't ka na tao, ya. Saan kayo matalakay pa, sir? Ubing kayo pa iti taon nyo 60. Kas kay lagtaw-tawan iti 40. Nataer kayo ngamin, sir. Iso saan amadlaw 60 yon? Dinakman pa sa blugan. Ang mga nun na yun naktitip mo, Leo. Asan man, sir? Agpaiso ti bagbagak. Wunan. Sir, mabit lang Ada umawawag iti cellphone ko. Sige, sumbata madagos. Ang mga no importante na ita. Agpakada ko, sir. Oray, dua aldaw. Oh, apay, Leo. Imawag ti kasinsin ko. Ninanang ko. Naatake ka no iti high blood na. Katada di hospital. Anya? Ay, sige, tayo tulod kan. Ha? Wan, kadwan kan. Nabayagan na kayat ko ti agpasyar iti lugar yo. Ano matintan ti lugan ko? Mapanta iti lugar yo. Pasensya kay unsar. Nadisturbo kay un ka po kanya. Di kay matanagan manang talaga kayat ko tagpasyar diti lugar yo. Nga oray di pay laeng. Pag-ayat ko nga minti agbiyahe, amo nila yo na ita. Pasensyaan yun to'y balay, Maysar. Napobre kami lang amin. Sana dahi ti panunuton nyo manang. Tikit di pa naging bagyo. Mabalin tayong tagbiyahin ton bigat, sir. Tadamot nagiti kasinsin ko ang mga sikaso kaninanang. Di ka kadyagan at ngagbiyahe. Adak lang arodon dito yung boss mo. Agtalinayin ta dito iti uray makalawas layo. Tapno masikasong ti inam. Ha? Wan. Sana bale, tayo nawagak ni Hildy dyan siya. Isupay lang ti makam mo. Padamot lang kami na mapagtalkanday dyan. Kaaningan to pa'y sarungkaran tinubyam Tapno awan ibagbagan Sige ka, ang mga nagpasog nun. Sige nga raw, sir. No kayat mo kuyugan ka mang sarungkaran tinubyam. Tapno makitak man mo ti ibagbagam anobyam. Win, sir. Mapan tayo. Catherine, iso ti bagbagakan ka anasingpot abos ko ni Sir Peter. Sir Peter, iso ti nobyak. Hello, nice meeting you, Catherine. Kastamot ka da kayo, sir. Napintas gayan tinobya ni Leo. Sige. Agsarita kayo pa itarumwara ko. Inakagpaangin di Jerwara. Kasla nasingpot ti boss mo, alayo. Nasing mata talaga. Ngamin, kinuyog na pa nagawid dito lugar tayo. Inaramet may tilugan na. Wan nga ron, man ti boss akas kan ko na. Wana, kan nang tadpay kit di iti kwarta. Ngayon gatang miti agas ni nanang. Kasta ka di. Nasingpot nga ron talaga. Iso ang nagasatak unay. Tanatumpong akti boss ang nasingpat. Leo, kano ka manan nga gawid di dyan lugar yo? Diyak pala gawid ka na gito, sir. Anong tilangan ko hindi na panabulan? Awan problema iti dayta. Okay lang kanya. Ha? Agawid ka kit di.
Ang kasarungkaran ni nanang mo. Abang ano awanan ka sa pulan na ijibalayo. Igatang amin ti masapsapul na. Mabit lang ha. Antoy. Igatang mo iti kasapulan ti inam. Ala, saanan sir? Ada pa'y kwartak. Alakid din. Awate mo. Masyanak iti inam. Iso atulong ko na itan kun kuana. Naimbag man ta nag-awid ka man anak ko. Kat kaduan pa'y tibos mo. Una nang, taumay da kay sarungkaran. Ay, wan. Napanan ni Sir Peter, anak ko. Diyan ka mo ah. Kunak nung nagpakada-kada kayo? Saan mo? Pinagandar na tilugan na. Idikwan, nasibot mo tan. Ang mga nandala na pananananang. Kasano nga rudan ti trabaho. At dapay nga rud maswildom no kanayon tilangan mo. Kumpleto mo't latatit itad ni Sir Asweldok, nanang. Mas daawak at talaga ijay bus mo. Anya launay nga tati magusgustuan na dito'y lugar tayo. Apay akay kayat na ti agtali na dito. May salati amok, nanang. Presko, ti klima tayo. Daytoy, sir. Uminom kayo iti danom tinyog. Nasamit day tatakapurpuros launay. Agyaman ak manang. Nakasingsingpet kayo kanyak. Wanata nakasingsingpot ka mga min kada kami, sir. Napanan ni Catherine manang. Awan met. Ay, adlay di silid na. Nagpulas biit, tadi na ngamin napakadaan tiyo umay mo. Urayong biitan, Sir Peter. O anya, inaklon mo ni Peter, Catherine. Saan pa'y nanang? Eh, anya pa'y lat urayam ngay. Aklo na mo na tamang ano sumapul iti sa baling arman na. Kasano ni Leo, nanang? Bye-bye amon ni Leo. Awan na pinta sa masakbayam kang kwana. Tapada tayo mga marigriga day jay. Sa bagay, kaya't ko agumin awat ibiyag ko, nanang. Ay kawan na. Isuan ni Sir Peter ti pakiasawaam. Saan mo tamadlaw alakay? Jay latawan kan busis na ti lakay. Ngam tirupa na ubing pay. Kaslay na una lang iti sa nga pulo at awan ngam sika. Panunutom ti masakbayam ka ti ren Sinaam to ni Leo. Tapno sana mang namnamakan ka. Wan, nanang. Padaklan yung tibalayo Catherine. Ha? Wan, Leo. Catherine! Ingkay saganan ti merienda dagiti trabahador. Wan, nanang. Ay, Leo, agawin ka pilaing. Pasensya kan tanerong timing ka masumarungkar. Makumikom kami ngamin diti balay. Sige na. Mapanak nga rodan. Itay kumapay Sige nga rodan na. Sige. Payakas jay. Kalati pa nagbalik ti trato ti ina ni Catherine kanyak. Nagubsang mo na makisarsarita kanyak. Adda nga ta di na ng gustuhan. Anya ti basol ko kunkwana. Hello, Catherine. Hello? Busy ka di? Itay pa ngamin nga awagan ka. Ngam di mo sungsong batan ti awag ko. Sorry. Jack nangog ti cellphone ko. Madlaw ko kun ka. No Jack ag-text, di ka pa yan ag-text kanya. Sana kas idi nga inaldaw o makaawatak iti text mo. Sige. Tagdapi aramida. Baliwam to lang ang ti umawag. Bye. Apay kas jay. Madlawan nagbaliwan ni Catherine. Sana mabalin ti kastoy. Agawid takasaritak tinobyak. Ket no kas kasano. Ijaya kun ti panagkasarmi. Kaduan kan Leo. Uray sanen sir. Mabitak lang. Agsubliak matlano bigat. Basta kuyugan kan. Ala, mapanta. Usaran tatilugan ko. Ha? Nasaya ate may kalayo. Isublikan ka daytoy. Apay ngin sublim ti kwintas nga intad ko. Basta isublikon. Catherine, ada ka di basol ko na nagkurangakan ka. Ibagama.
Sorry, noon naman ti basol ko. Basta isubli ko na ito eh. Katlipati mo ti amin may papankadata, Leo. Anya, Catherine, di mo kumamot sa ti kasta. Agbreak tan, Leo. Saan? Diyak umanugot. Ay-ayatan ka. Diyak kabala na mapukaw ka kanya ka. Di mo man idaldal ti bagi may tanak ko no di na kan kayat. Adan sa baling ay ayatan na. Kat iso ti kayat ko pakiasawaan na. Pinayaban na ka nun, sir. Apay ka di. Pasensya ka na. Ang amnaskan nga agbawasak iti trabahador ko. Ha? Kat may saka kadagiti ikatag iti siyap. Talo kayo maikat. Apay, sir. Ada ka di basol ko. Apay nga ikatandak matan. Awan, di basol mo. Agkisayak laang. Tanay, medyo kumapkapsot ti kita ti siyap. Ha? Nay, adumot lata ti customer ti shop, sir. Nanayunan pikit niya, ha? Di nakisuro, Leo. Ha? Noan niya ti pangadang ko. Isu ti masurot. Mawatam. Kasano nga rudanan ako? Awan ng trabaho. Uwan nga, Rod. Ang sumapulak iti pagtrabaho dito lugar tayo, nanang. Ala katunan Anya nga road. Ngam panagkunak. Adda nadagsen arason. No apay nga inikat na katibos mo. Awan mo't amo ka basol ko. Una yan. Tanaira na pa'y mo't asin inaanak ni Catherine. Kalpasan na. Kasya tinaramid tibos ko kanyak. Ay gayam. Adag warwaras adamag dito ilugar tayo, anak ko. Anya damag, nanang. May panggap itinubyam kin ni Sir Peter abos mo. Anya na ita? Adda kanumat gayam relasyon da, anak ko. Anya? Pakawanan na, Leo. Agam sapay kumata saan mo panunutan nga inagaw ko ni Catherine kan ka. Sir Peter, apay ana aramid yu ti kastoy kanyak. Ulit tak, Leo. Saan ko nga inagaw ni Catherine kan ka. Diyak ang gagara ti amin. Ngamin, agpada kami itirik na. Juan Leo. Sorry. Ngam nagbawing tirik na kini Sir Peter. Isugayam kay ayatak. Apay ana aramid yu ti kastoy kanyak. Ladingit, Leo. Agin inayat kami ka ni Catherine. Kaya nagkasar kami iti mabit. Kan adan na pasamak iti nagbagatan mi. Diyos ko, awanan ti sabali a pagkamangak, no di sikalang. Sikalangan ti amo ka pangitalkak, kadag ito'y apaglablabasa kita. Ikanak ko may tikir ti pakinakam, Diyos ko. Sapay ko tamalasatak tag ito'y apanubok itibiyag ko. Nanang! Nay, apay anak ko. Anyat pakaragsakam asimang po'y anak ko. Nanang! Nangabakak iti raffle draw. Anya, anyat inabak mo ngay. Naalak ti grand prize at 2 million pesos, nanang. Anya, Adan pag negosyo tayo. Narabyan ka manin asimang patpita. Awan bibiyang mo. Balay ko na ito'y. Maramid ko amin na kay kayat ko. Aramid iti kay kayat ko. Awan karbagam ang mga tipa kanyang iti kayat kong aramidan. Anya? Asawa nak, Peter. Awan! Tasyak timang pakpakan kan ka. apay akasta kamatan. Nagbalbaliw kan kanyak, Peter. Agdrama ka manan. Heh! Ala! Aginanakon! Ditakan! Apay nagbalbaliw matan anaming pinsan ni Peter kanyak. Basol kumatlang ti kastoy anak panaga. Insukat ko ti pudpud nung ay ayatak ken ni Peter.
Gaputa kayat ko ti rumangay. Ngaman yan. Kasto'y matlagayam ti pagbanagan. Sa anak anaragsak iti danda ni Peter. Baso kumatlang no apay kasto'y tinagbanagan. Basol ko. Saan amagatang ti kwarta ti talinaay ti panunot. Di ka pasisirap iti pirak tapno awan to ti pagsangitam. Bueno gagayem, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ti awanan bain a Claire. Addan to aldaw day jay a babae. Oh, apay nga agungot ka mat na nagawid, bakit? Ay, naikatak iti trabaho, gapukin ni Claire. Ah, Noon niya lang aming tinapan na impulpulong iti boss mi. anya? Anya nga ita, siya akong tinapukawan iti trabaho. Ay, nagsakit na talaga tinakam ko iti daigi a babae. Sapay la ko mataiso ti sumarunong nga ikatan ti boss mi. Anya? Ay, amangan no si Katina Kabasol, bakit? Anya, dayjay a Claire ti patyam, idinto ta siyak ti asangwam. Ha, agpampanunot ka kadi, ah? Amukan, Karen. Amok dagiti ugalim asana nasayaan. Iso adyak patyan anay kat ka iti trabaho gapo iti sabali a tao. Di ko namkid diakit, basol mo. Anya? Oh, sa di naman ang ti papanam. Nakabalas ka, mate. Mapanak iti ayan ti gayom ko. Ijay ayan ni Lisa. Mapan ko sa ludsudan. Barang agkasapulan dapay, ijay pagpapaayan na restaurant. Ay, kat mo na. Anya ay ngarot, katawan mo ten trabaho. O sige, inakon. Barang madanon ko ni Lisa, ijay balay na. Itangal daw ti amok a day off na. Sige, agan anat ka. Anya? Inikat da kay di pagtrabaho, mare? Wan mare, naikatak gapo iti dayja ang Claire. Apay ngay? Noon niya laditan timpul-pulong na iti boss mi. Agasam, imbaga na kano at tunggal awan da boss, ag cellphone lang tar aramida. Anya? Addan to aldaw dayja a babae. Saan la may satel daw? Ay una yun? Iso nga imayak kan kamare. Amangan no agkasapulan pa iti boss mo iti restaurant a pagpapaayam. Ay, wan! Apag iso ka pampano ti may sa akadwami. Sige, bayam. Kasaritak to ni boss inton bigat. Awagan kan tumare. Sige man nga rod mare. Tani awan trabaho kita. Amumet nga ado ti babayadak. Taad dalending ko. Wan, di ka madanagan. Awan trabaho na, kunam, Lisa. Wan, madam. Naikat ngamin itisigo na trabaho na. Kasta ka di, kapinanom? Gayem ko ni Karen, ma'am. Di kay madanagan. Ado ti experience na. O sige, nasayat nga rod lo kasta. Ayabam nga rod inton bigat, tagsarita kami. O sige, madam. Hello mare. Mare, nakasarita ko ni boss. Umay ka kano inton bigat. Kasta ka di? Ay na, agyamanak nga rod mare. Awan na nyaman na. Isungag sagana ka Masapakan to. Wan mare. Uy! Adagayam ka barbaro akadwa tayo. Naku na ni boss, asika ka no, tinangisarakan ko na. When June,
Ay, Karen, iso ni John. John, ni Karen, gayam ko. John, ba't ngay bagbagam? John na adi. Ay, alaman langan. Hello, nice meeting you. And I'm happy to work with you. Kasta akmat kada kayo. Ay na, naragsakak. Gaputa nagsisingpot kayo amin. Kumusta ti aldaw mo ba kahit? Nasayat lang tamot lakay. Ngam, Ne, apay, adamanan pare ka. awan matkit di. Ngam ni Lisa Hay, awan latat nagbaliwan na. Pabidalat na. Kunamlan asino. Anya? Kunaklakit din no agpada kami a food server. Saan mat gayam? Isumot ti adda ijay counter. Kanya nga road kat iso matital kan jebosyo. Sa may sa, dahi tamo ti inaplaya matrabaho. Iso adi ka ko magreklamo. Nabayag kaya managayem mo ni Manang Lisa, Manang Karen. Awan, apay ka di. Awan, nadama ko lang. Ungayam, nabayag ka din nga adda dita counter? Wan, apay nadamag mo ti kasta, Manang. Ako, awan, nadamag ko lang. Naimbag man, awan ti mapukpukaw a collection no kasta. Ha? Oy, ibagakan ka dayto Ngamda tala ang ti makamo. Anya? Amok namin ti ugali ni Lisa, no may papan iti kwarta. Naalis to day jay. Kasta ka di? Iso siguro ano maminsan kat masyur ti koleksyon. Ay nasaya tayong bagam dayta. Iti kasta, si putak dagiti gargaraw na. Anya, kasta tinakunagan ka ni Karen? Well, sir, iso siguro ano maminsan kat agkurang ti koleksyon tayo. Pacheck mat gaputan na bayag damat nga gamam mo. Iso anas ka na pangkin tayo dahil sa sir. Narigaten. Katwan na. No kasta nga rod, ibagakan ni Mona. Iti kasta, sukatan na ni Lisa ije counter. Anya, kasta timbaga ni Karen lakay. Wan, imbaga na kano dahi ta ka ni June. Anya, Iso ano maminsan short ti koleksyon tayo. Ngamin, adamat gayam ti sana nasayat nga ugali ni Lisa no may papaneti kwarta. anya. Iso apangkan tayo no pudno dahi ta. Iti kasta, sukatamon ni Lisa ije counter. Narigatan. Apay akas tamat ang aramidam, Karen. Ha? Nakadkadlaw adakas ti apal mo ka ni Lisa agayem mo. Iso akas ta, ti bagbagam. Kat pudno mat, atidog ti ima day jay. Nang runa no kwarta ti pagsasaritaan. Anya? Napanaknakam ka di dayta? Tapno dayta ti ibagam iti bosyo? Ay na Karen, ni Lisa lang arudan tinang tulong kan ka tapno maadaan ka iti trabaho. Ita, iso pa iti tadaalam iti mismo abosyo? Basta, jak kayat ti ugali na. Kunam lan asino? Kunam no iso ti akin kuko iti restaurant. Baon a baon. Lisa, manipo din ton bigat. Tumulong kan nga ag-serve kadagiti makan. Siya kun ti agyan iti counter. Sige, ma'am. Awan parikot iti dayta. Nasaya at no kasta. Mabit lang, Lisa. Adda na kaibaga kada kami may papan iti ukalim. Anyat kaya tiyo sawan, madam. No sa anak ngagbidot, iso siguro ano maminsan kat masyo-short ti collection tayo. Gapukan ka. Anya? Kas itinakunak. Adda na kaibaga kada kami. Iso manipo din ton bigat. Ag-serve kalangan iti makan. Karen, adda ka nun nang ibagakan ni madam. Kastamat din ka ni sir. Saan ka nun nasaya at ti ugalik no maipapan iti kwarta? Ha? Kasta ka di? Ala, asino ngay nga ta? Ay, tsak mo, mare. Ay na, nabayagan nga trabaho ak kadakwada. Ngam, italaas to eh. Ngam, ayos lang. Sana parikot kanyak dayta. Tawan mo't kinapudno na. Agtrabaho akit di tinasayaat. Ipakita kadakwada saan apudno ti ibagbagada kontra kanyak.
Anya? Pampanunutak nga mga ni bakla tinang ibaga iti daychay. Tamanipod pa idi. Kaya't natagyan iti counter. Ngam, saan nga imanugot ni madam? Kasta ka di? Wan. Ngam, narigat mo ti basta agi tudulatan. Iso baybay akon. Jonah, nasayata nagranata ita. Day off ngamin ni Karen. Isong awan. Kaya't ka man nakasarita. Ah? May papanitian niya, manang lista? May papaniti na ibaga ni Madam mo na kanyak. Ha? Kinapuno na. Iso nga imbaga na at tumulong aklangan nga ag-serve iti makan. Tanda ka no na kaibagakan kuha na asan ang nasaya at ti ugalik. No may papaniti kwarta. Ah? Agpudno ka man kanyak. Sika ka diti nang ibaga kada madam. Saan nakagumurakan ka? No bilang taaklo nam ti kinapudno. Kaya't kula amaamuan. Manang Lisa, sana siyak. Iti uray ka ano man, tsak marami dayta. Ha? Kinapudno na. Amok no sino tinakaibaga iti dayta. Gapota na sa unang mutla kanya. Anyat kaya't mo asawan. Kato ni manang Karen tinagapo na dayta azao. Anya? Wen, siyak ti muna nang ibagaan na. Aklo na ka nagbidutak met gapota na mati Ang kalpasan ti manungal daw. Napanunot ko asan apudno. Gapota madlaw kumatkan ka, akayat mo nga ipanagna kada madam. Asan apudno ti ibagbagada maipapankan ka. Nasaya ta si Mangpet kan Karen. Karen! Awanan kay tibain. Lipata mo nga kumarita. Ni, apay, anya ti basol ko. Di ka man naging didi. Agasam, si ka lang arudan ti tinulungak. Tapno maadaan ka iti trabaho. Ngamita, dadailan nak pa iti boss tayo. Ha? Ita, amukon na si ka tinang ibaga kadakwada nga atidug ti imak no maipapaniti kwarta. Dito isango ni boss, ibagam kadakwada, panaknakam no pudno timbagam. Ay, kwa. Ay, namari, pakawanan na ko, ma. Awan pa manaknak ko. Naaramid ko la dayta, gapo iti apal ko kan ka. Anya, mismo ako marem, pagaramidam iti saan anasayat. Gapulaang iti apal mo kan kuana. Anya, klas iti panagpampanunot ita. Aklunak nga damat bidot ko. Gaputa na mati ak adagos. Ngam na ipanagnak ni Lisa asaan apod no, dagiti pamadakas mo kan kuana. Pasensya kayon, ma'am. Aklo na, bidot ko ti amin. Lisa, pasensya ka kuman kanyak. Ma'am, Pakawanan nakmat. Kastamat ni Seryo. Gaputan na mati kami adagos kadagiti imbagbaga day chay a babae. sana nasakit tinakam ko. Gaputa ang mukmat nga awan kinapudno dagi jeng imbagbagana. Talagang awan aramid ko akasta, madam. Wan, amumi dayta. Tanapanagnakan min gapo iti kinabayag mo. No apay anamati kami adagos iti imbagbaga jay kumarem. Gapo iti dakas nga apal nakan ka. Kumpurmila ditan timbagbaga nakan ka apam madakas. Asaan met apudno. Ala, at iti sweldom Karen, ala imon. Agyaman sir. Pasensya kan ngam nagsaritaan mi kani Mamyo amaudin nga aldaw mo ita daytoy dito restaurant, ha? Ngam, sir. Kasapulak ti trabaho. Pangasiyo ko ma, didak ikatan. Pasensya kan, ngam saan mi akayat ti trabahador akasken ka. Adadaelem ti padam ataw. Sabay ko ma, tamawatan nak, ha? Sir, Nilisakit din at imawan kada kami ti dadaelem. Idin to takabarbaro ka laeng. Sa may sa, isupay tinang isarakan ka ditoy. Mala, sabay ko mata makaamiris ka. Anya, inikat da ka manan iti trabahom? wanla kay. Siguro, gapo manan iti saan anasaya at nga ugalim kan aramid mo. Kasta lang rudon ti makagapo. No apay nga inikat da ka iti sigod at trabahom.
Gapo iti kinalaing mo amang dadal iti padam a tao. Ngam ita, inulit mo manan. Agbababawi ang itinaramid ko lang ay. Uray agbabawi ka tanalpasan ti amin. Naramid mo. Anya nga ita, awan man ang trabaho. Lakay. May kadwadaytan nga naramid mo. Sapay kumatag nakam kamutan. Pagyamanam, no adda pay mayat ang mangawat kan kang agtrabaho. Gapo iti kastang o agalim. Oh, anya, naawat ka kadi tinapanam ang nagaplayan? Saan nga rod lakay? Duan a restaurant tinapanak. Ngamuray may sa. Awan nang awat kanya. Daytan ti bagbagakan ka. No saan mo kumaan nagaramidan ni Lisa iti saan ang nasayaat? Nalambit nga aging gaita. Ket adda ka pay lang agtrab-trabaho ijay. Oscar. Ay ket aganos ka ah. Anya nga rot. Inaramid mo mo't deta. Titakderam. Ni, si kamot gayam ti masabat ko, Karen. Lisa. Dandan di ka na ilasin ah. Apay ngay akas lang imisit kamutan. Saan ka na napudaw kasi ti sikon? Kan, papanam, apay nga daymot mabangkito. Kwa, mapanak ijay ayan da tata istong. Inak makisak ka. Ha? Makisiksik ka kaitan? Di mat kadurman mo di ti kasta trabaho? Pudno dayta. Ngam gapot ang awanan ti mayat ang mangawat kanyak nagtrabaho. So nga awanan ti choice ko. Anya? Mabisinan dagiti anak ko no sa anak nagtrabaho, Mare. Iso anas kan nga agano sa. Basit mat nga minti sweldo nila kay ko. Ay, una. Anya ngay nga rod. Kat sapay ko maa. Takabayatan ti panagsakam. Maamiris mo dagiti bidot mo. Wan, Mare. Naamiris kun dayta. Kinapudno na. Mababain ako na kan ka. Gapo iti naaramid ko. Nala, bay-bay amon day jay mare. Lipatan mo, tinapalabas. Tinapatag, nakamiriskan. Amin nga ramidam, adda katukad na. Kat no kayat mo ang nasaya at to ti pagtungpalam, nasaya at matngarod, ti aramidam. Bueno, gagayam, di tan dinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Musical scoring, Eli Palacio. Ensurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Titaw. Ay, pangaldawan. Ngamawan pa'y sidaan. Ay, huwan nga rod baka. Idirabi ay nagsidata iti tuyaw. Itay bigat tuyo manan. Sa ita tuyo manan. Ayuna yan tikas tuy abiyan. Saan pa'y mangamin nga inted ni Elena tay tangdan ko ang nagkali iti pagbasuraan da. Kasta ka day. Sa napalay, no ited na, inka gumatang iti sidaan ta karnay. Ha? Wano kalangan iya tersina da Jewel, ta umutang kapayla iti sidaan. Bayadak tao no ited dati tangdan kao. Oh, da kayo magayam. Anyat gatangin nyo? Ay kwa, sa anak agumatang barok. Anya? Umutang ako maitisidaan. Bayadan mi matlaang. Apaman nga itad at itangdan ni Tatam Aramon ang nagkali iti pagbasuraan. Kasta,
Kanya nga, iti utangan nyo si Day, nana. Kuha, may sakilo kumakaranday. Ala, ikan kayo ngam pangasyaw. Saan ko mga bayag ti utang ya, wan? Un, bayadan mi matla adagaws. Mabit lang. Mga laak, iti utangan nyo. Anya, imay imutang ni Nana Rona iti karne ko na. Imay itay. May sakilo ti inala na. Imbagak lang aruden kan ka. Ano umay da umutang, saan mo idang ikikan? Ah, Amo mat anagrigat asingiran dagi di atat tao, ha? ingka rin naman bayadan naman la adagos. Oho, mamati akto, inton na bayadan dan. Iso nga inton maminsan, saan mo ida apapautangan? Pangaasim ha? Ay na, tata, pasensya kay lakuman. Jack pa'y lama itititangdan nyo ita. Tani, na-delay ti pawit nila kay ko. Ay, kasta. Ay, kawan Anya nga road. Di kay madanagan, tata. Apaman ang makaipaw nila kay ko, ibaon kunto ni Jason amang itulod iti balayo. Ay, uwan Awan parikot iti daytay, Lina. Agyaman nak, tata. Nanay, saan ka di pa nagpawit ni tatang? Saan pa'y nga rod, anak ko? Inawagak itay ngam ko na namatasan kanupay ang makapanaw iti trabaho na. Ada kano isang sangbut na. Kasta ka di? Ay, Jack pa'y maitititangdan ni Tata Ramon ang nagkali iti basuraan. Ni, sapay awan abasto tayo anak ko. Uwan nga rod, nanang. Awanan si Dan iji kusina. Uwan nga rod. Sige, mapanak man pa'y la ijayan damanong Joel inton malam. Inak pa'y la umutang kadakwada. Na, imaya, kaputa, umay ko ibaga ano mabalain. Kat saan mi pa'y labayadan di inutang may. Tanay, awan pa'y makwartak. Anya, kat no imbagayo kanukin ni Joel abayadan nyo adagos. Kuwa nga bain, saan pa'y nga intad ni Elena titangdan ko. Ngam di ka madanagan. Apaman nga itid na kitagbayad na kadagaw. Siguraduhin nyo lang ang tata. Amo yung mat nga istrikto kami no may papan iti utang. Oh, si kamat gayam kumare. Anyat gatangam. Ay, kwa, sana ka gumatang, mare. Anya ngay nga rod. Umayak pa'y la kumaumutang iti abastumi, numabalin. Na-delay nga min ti pawit nila kay ko. Anya, utang manan. Ay, hindi ka madanagan, mare. No agpawit nila kay ko, bayadak to adagos. O ano, ikan kamare. Ngamne, pangaasim tabayadam adagos ha. Amumat nga awan kumakumare kanyak no may papan iti utang. Ay, uwan ko, mare. Unay lakit din. Agbayadak to. Ay na, itid kumamutin ni Elena titangdan ko nagkaalay ti pagbasuraan da. Ha, Tapno mabayada kung di utang takar na ititersay na da Jewel kanina. ay, uwan nga rod lakay. Ay, Ang mga nuan yan tumanan ti agkakadakas nga ibagadagi dyan nga agasawa. Narigataan. naggapuak ijay itay bigat. Napanak nakisarita ng makapungtot ni Nina. Kasta ka day. Bala, ingkanto singiran ni Elena. Tapno mabayada mo jay utang ta. Ne, mano nga aldawan tinapalabas? Ngam api ngay, awan matan ni Tata Ramon nga umay agbayad. Saan da pa nagbayad? Saan pa nga rod? Idikalman ko pa'y lang ur-urayan, ngam aging gaita, awan matan. Una yan. Laklakayan nga ulbod. Ay, maudi talaga na panagpautang ko kadakwada dayjay. Rumbang lang. Kita nga ma, nagrigat asingiran. Maturog ti puunan no kastalatan. Una, iswarumbang ko mga umay damit na nagbayad. Ala, bayam. Siyak to ti mapan agsingir iyay balayda. Oh, anya ngay, manon nga aldaw di utang niyo, tata. Agbayad kayo na. Ay, pasensya ka nina awan pa ti kwarta may. Anya ngay, dayta. Saan kayo matgayam asigurado ang makabayad? Ay nano kastalaang, pulos adi kay ton makautang.
talaga at pagpungpung tutundak dagi jay nga agasawa. Apay bakit? Agasam, napanak ije balay da. Ngam awan mat pagbayad da. Kanya nga ro day ta imot mo a papel. Kastoy langan taramida. I-post ko man langan ijay Facebook tinaganda. Ha? Bareng agbayad dan. Ay, wan. Husto day ta bakit? Siguradong agbayad da. Hoy, Jason! Oy! Nasaya at na nakita ka. Umay ka man ditoy? Auntie, Adda ka din inanang mo ijabalayo? adda. Apay ka di, auntie? Nasaya at. Ibagam kan kwa na nga umay agbayad iti utang na. Uwan, auntie. Tano saan? Inayon ko nga i-post iti Facebook tinagan na kadagi tinakautang kanya. Anya? Alain kan, saan mo aliplipatan di imbagakkan ka, ha? Nanang, ingkay ka nung bayadan ng tiutang nyo di store da nanang ina. Ay, unay mo ni Marinena. Kaslay tarayak mo di utang ko. Hindi kayo utangan inton sa marano. Ang mga no, i-post na kayo iti Facebook. Sige nga ron. Mapanak man ni Jenda tatamara mon. Ha? Inak ito titangdan na. Ta sigurado nga urayan na matan. Kan inak to bayadan ng tay utang ko gestor. Umay ko man ito titangdan nyo, Tata Ramon. Oh, adtoy oh. Ay na, ay agya, manak. Ay, makabayad kami iti utang mi iti terse na da jewel ka nena. Ha? Da ito lang kami tinamnamaan mi apagbayad, balasang ko. Ay, kasta aya. Nala, ingkay nga rod bayadanan. Ta sigurado, pagpupungtutan na kay manan. Ay, huwag nga raw. Imay dito'y balay. Imay nagsinger. Hanggang di mi naitid at awang kwarta, may. Marinena, impus mo matan iti Facebook dagiti nagan dagiti nakautang kan ka. Ay, katwan na. Tapno agbayad dan. Kat si Kangay, agbayad kan iti utang mo. Ay, uwan mare. Ay, nagadumo dagiti impus mo. Una mare, barang iti day tangay naramid ko, umayan agbayad dagiti nakautang kanya. Anya? Iso ano di mo kaya't ama inayon tinagan mo, agbayad kamatan iti utang mo. Adtoy mare, bayada kung ti utang ko kada kayo. Pasensya atan medyo nabayag. Itay lang amin agsapaan nagpaw iti asawa. Ay, jak amo na niya ti maibagak iti dayjay nga inaramid ni Nena. Basit agatad. Nabaulan na nga inaramid ti kasjay. Uwan nga rin, nanang. Saan mo't unay anabayag ti utang dagiti daduma? Ay, kasjay na ngamin. No adda utang mo, ti kayat na bayada madagos. Ganyan. Agpautang pa lang rin, no kasya ti aramidon na. Bye-bye ama. No kasjay ti pakaragsakan ng aramidon. Talaga gaya maimpos mo, dagiti nagan may anakautang kan ka, nena. Ay, katwan na tata. No saan kayo kumaan na tiwad? O di saan kong aramidan ti kasta? Ay, una yan. Iso abayadan yung ti utang nyo. Tapno ikatag tinaga nyo iti Facebook. Nagbasita nagatad, gamkas ti inaramid mo, balasang kao. Nawanin ti ado pa'y asao. Agbayad kayo kit din. Apay nga ita kailangan, nanang. Sa dino tinagapon nyo? Ay, inanusak tinagnag na anapan ijay daya anak ko. Ha? Diyak kayatan ti mapan gumatang iji tersena da Marinena. Aginggat kabalak ti magna, mapanak iji daya. Wala, nanang. Nasaysayat pa eh. Pustula day ta. Barang makaamiris ni Nana Nena saan anasayat ter aramidan na. Win nga rod barang makamiris to. Nay, apay ngagpayong ka, kat asidagla ang matiterse na. Ay, mapanak ijay daya lakay. Ijay tiinak gumatangan. Anya, Kabailak pa'y matimag na. Ano sa ko na? Diyak kayatin ti mapan gumatang ijay isturdanena. ha, Masair la ang tiriknak no mapanak ijay. Gapo iti saan anasaya at apanagsasauda ng asawa.
Kaya na nagbangsitan dagiti karga ti ref, bakit? Nag-expire sa amatan dagiti karne kan frozen food. Ha? Bakit? Apay di mo manlaw? Tiyan niya. Kuno awanan na pulos ti umay gumatgatang dito Tersina. Ha? Bakit? Saan na saya ati inaramid mo apan ang ipos mo iti Facebook itinagan dagiti nakautang. Anya? Ngamin, nang rugi iday, ngawan ti umay gumatang dito eh. Kat ita, nadadahil amin alako ta. An-muntang ay dagita. Dakilalugi ah. Wan nga rod lakay. Gusto ka. Saan anasaya at jenaramid ko? Naamiris ko matlaang data. Narigat gayam ti managing bubukod. Siguro no saan akas di tinaramid ko. Nalabit. Awan ko matinadadaal alako ta. Ken, mapalpalabas ko pa, dananarona. Kasta mo ni Mara Elena. Ijay mo tandaya ti paggatgatangan da. Isuan, naamiris ko ang maditi naramid mo. Ni, si kamot kayam day ta kumare. Bigbigat mo't nga da ka ti igit ti kalsada ngagpupur. Ay, wan mare. Pupuurak man dagito'y nag-expire alako mi. Nag-expire? Wan mare, gaputan na bayagan asaan anagatang. Ay, wan gayam. Pasensya kayo ko man ha. Amok ana pasakitak tirik nayo, gapu iti naramid ko. Ha? Gapu iti panang i-post ko kadag iti nagnagan nyo iti Facebook. Kat agkakasakit pa'y asarita ti imbagbagak. Ala, lipatan mo day jay mare. Kat pasensya mo't no saan kami nagimatang ijay store mo. Tane, aklunak nasakitan na kiti naramid mo. Ngam awan kanyak day jayan. Lipatakon, tanaka amiris ka matan mare. Ay na, agyamanak mare. Nana, pakawanindak ko ma. Gapo iti saan anasaya at nga inaramid ko kada kayo iti kalabas. Ha? Amok anasair tirik nayo gapo iti inaramid ko. Naamiris mi, asaan anasaya at dayjay nga inaramid mi. Maala, lipata mo dayjay balasang gaw. Kat pasensya ka beton no saan kami agimatgatang iti istoryaw. Nasakitan kami nga main iti naramid mo. Ang awan kanyak dayjayan. Linipat kun dayjay nena. Ay na, agyang manak nana. Kat ikarik, jakon ulitan tinaramid ko. Kat nawaya kayo manin nga umay gumatang no kayat yo. Ha? Kat saan kayo apilitan no talagang awan pagbayad yo, nana. Basta saan ang matawanan Tapno addamat la pag-purchase ko itilako. Nuawanan ti karubam, di mo pagsasawan. Tama nga ni sudan to ti asitkam, nusikan to ti agkasapulan. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot ka na kayo at YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Umayak man manang. Ay ni, ana. Ay, sumra ka Alala, kumay ka. Agyaman nak manang. Anyat gagaram. Umayak ko mabumulod iti kwarta manang. Damag ko ngamin naglako kayo kano iti pinyayo. Pag-enroll ko madya ka anak ka manang. Bayadak tumot laang. Ay, awang kwarta kun ana.
Gimatangak nga minen iti tsinso nila kay ko. Ay, kasta ya. Ang nukayat mo mat, gatang kon, tay tawid mo adaga ken ni nanang. Ha? Di yung mga lamas asikason day jay adagayo. Iso nga ila ko yung laangin. Ay, ikwa. Ay na, mayat kan ading ko. Mapakinabangan pa'y ti kwarta mapaglakwam. Ay, kunami nga ron ngayon ton adda kwarta mi kat pabuldoser mi, tanapintas day dya amapatan manang. Ay na, kaanon tupay day ta. Nangin na ti abang ti bulldozer itan. Pangalaan nyo nga iti pagpabulldozer yaw. Ha? Ila ko yukit din, ading ko. Siyak ti manggatang. Ni, adamot gayang paggatang mo manang. Ah? Ay, kwa. Ay, umutong ka. Agdiskarte ak iti pagbayad ko, kasjay. Ay, O anya, mayat ka? Gatangi kung titawid mo adaga? ay, kwa. Pagsaritaan min tupay nga agasawa manang. Sikat yung desisyon. Saan ajay asawam, Awan bibiyang na iti daytoy. Ta saan namot atawid ti daga. Si kamot ti akin tawid iti dayjay ading ko. Iso nga ila ko mun kanyak. Mabitlaing. Atay. Ala 5,000 dayta ading ko. Advance abayad ko daytan. Anya, ilakom titawid mo adaga, ana. Wan ko mananang. Gipit kami ngamin talaga. Pag-enroll dya po kuyo. Ay, sayang day jay ano ilakom, ana. Ay, nanang, saan na sayang? Siyak mo timang gatang. Awan mo't sabsabali, sana yan, nanang. Ken may isa. Di da mo lamas asikaso day daga. Nakasamsamukan. Di da mo masango amulaan. Di da kla matultulan. Naglawat imulmulaak iti pinya. Laya, kenda dumapay. Nalawa pa'y tay minulaan mi iti aba. Bayadam nga rudan manang, takasapulan mi talaga ti kwarta. Sige, ading ko. Umay ka. Mapanta, ijay si Led. Ha? 3,000 pesos manang? Wan, ading ko. Ay na, pasensya ka. Tani, awan mo't pagkas ko. Installment pa'y laeng Sa nabalit binulan mo't nga agbayad Manang, No, agbayad to iti matrikula jay anak mo ay umay kalaan kanyak. Tamang tedak. Alala, awate mo dayta. May mayaten ati kasta. Ngamtay pulos nga awan. Dakkel mo't daytan 3,000 pesos ko naman. Pangalaan pa'y iti kastangay. Malalala, itulin mo dayta 3,000 ating ko. sige nga rod manang. Mapanak man nagbakasyon ni jay lugar da Mario Pasita. Ay na, nagaddayaw. Mabandog kayo lang agbiyahe. Isudan ate eban nyo dito Kano mapan kayo idjay, amangan no saan da kayong tuman palubusan nun nga agawid. Ha? Isudan ti umay dito nanang. Naganda yun tumot nga minti lugar jay inasawa na. Isu nga ruda di kay mapanan. Tama bandog kayo lang agbiyahe. Agasam ta 8 nga oras ti biyahe nga Maktangan kayo lang agbiyahe nanang. Kaya't nangarod tagaliwaksay. Apay ay alapdam bakit? Ay na, saan? Ang mga nutila may bagbagadan tumanen kaninanang. Ang mga no sugsugan da. Tapno isudan to, ti pangtidan ni nanang itinabatbati adagana. Ha? Datayo, ti rumbeng amang ipatawidan ni nanang itinabati adagana. Datayo, ti kadkadwa na diti balay. Nukas jay nga agsakit. Syakmat, ti mangas asikasukan ko na. Siyak, ti gumatang iti vitamins na. Ken siyak, ti mangpakan ken ko na. Isuarong banglaeng asyak, ti pangipatawidan na iti dagana. Apay, di ka pa'y lamapnak ititawid mo ay Pasita. Nor arigan, sikat ti kalawaan ititawid. Tas ika mo tinakakaamuan ang gudgudwa kadag ititawid yaw. Pinilim pa'y tinapintas ti lokasyon na. Ay na, sumanao ka man ako na converting. Ha? Mayroon ranod ka mo ta. Para maglakad at tayo asang kapamilya ter aramide. Sana ya? Siyak ti inauna babae. Iso rumbang la ang tinaramid ko. Awa na. No di ka agbalin awais itan. Ay, awan ti magimulam. No agkuneng-kuneng ka.
Awa na, matay ka anak ka nga, Berteng. Pinapintas yung magaya man to'y family house tayo, pasita. Ay, na. Saan tayo na family house da ito, Manong Mario? Ah, Kahit ko asawan, balay min da ito. Tada kami iti asawa ti ng papintas. Sanin ama ko na a family house tayo. Ta, balay min da ito, Manong. Impatawidan ni Nanang kada kami. Tada kami, timang pakpakan ka ni Nanang. Pasensya kan, Manong Ang nasaysayatan, tay ibagak ti agpayso. Ta amangan ki dino adapay lan namnamaan nyo pagbibingayan tayo. Awanan. kastaya ading ko. Ketuan No kayat yo, ti umay agbakasyon. Umay kayo latamot Ta silulukat met, to'y balay me. Para kada kayo, Manong Mario. Agyaman na kading ko. Kanun gayam. Ang mga noadaan mo mabayar, iti daga. Apay, ila kumutan, tay daga, Manong. Huwag ko ma. Ada kami nilakla ko da daga, iti lugar da bakit. Kaya't mi agatangan. Ngamawan paggatang mi. Isuan na panunot ko nga ilako lang ang titawid ko adaga ditoy. Sige Siya kung timang gatang. Ako tayo sa bali ko mabayar, ading. Nay, apay Manong, di mo kaya't asyak timang gatang. Saan mo takas ta? Ada na ibaga ni anak kanya. Di ka masaksakitan Ang binarat mo ka no, tidagana. Installment pa Ay na, talaga mo't akas dyan, ti presyo dyan dagana. Tanakita mo't, pinabuldoser kon. Pag numarak mo't din ti ginasgastos ko dyan daga. Si Kamano di mo ila ko iti sabali da dyan. Siyak, timang gatang. Mayat ka man wenno saan. Kan, siyak mo tan, timang ibaga iti presyo na. Presyong agkabsat mo tan, Manong. Mo sabsabali, sana ya. Ila ko yung lagayam nagititawid yu adaga. Sa nabali nanang, taigatang mi mat iti sa bali adaga. Adadaga agatangan mi, di lugar na bakit. Ay, Nanang, saan da mutla ang mapagnumaran ti dagada dito? Saan da ang maasikaso? Isuan na saysaya at no ila ko dalaangan. Ken may siya, siyak mo ti manggatang. Awan sabsabali, Nanang. Sana mapukaw ti daga nga impatawid yo kadagiti kakabsat ko. Ta, siyak mutlaang ti manggatang. Kasanang war, pasita. Pagsaritaan tanti presyo ti daga, tagatanga mo. Mabalit na kitkas ko tap no maigatang kumutla dagos. Sige. No cash, nalakla ka ti presyo na, Manong. Ngam no kayat mo ti installment, nangin na basit ti pagbayad ko. Anya? Kasti kayat ko. Tap no maigatang ko adagos. Okay. Umay ka nga rod. Mapanta ije silid. Ije ti pagsaritaan ta, Manong. Kan agpinirmata iti kasuratan. Manang pasita, agbayad manan iti matrikula di anak ko. Iso nga umayak manan agsingir. Anya? No nakabayad akon. Nabayad ak aminan. Apay, di ka aglis-lis tayo. Saan ayang aging gano Disyembre ti panagbayad mo iti 2,000 iti binulan, Manang? Adamot tayo in advance ko kan kaidi. Sana ya. Nabayadak aminan, aging ga iti December. Apay ngay akasta, Manang. Awan saritaan ta akasta. Ay, no kasta nga agreklamo ka. Sige, sublimon ti daga nga inlakom kanyak. Ngam, bayadan mo't amin ang nagasgastos ko. Tanay, dakilan ti nagastos ko, iti dayjay daga. Ay na. Ay, Nanang, nabayagan day tang uyok yu Linsam tumalab dagitay agas yon. Ay, bakit akmat nga minan? Umadan ni siguro na ati apit ko. Mapantayo lang dyan ospitalan. Ay, saanan? Agimbagak tulatan no agimbagak. Di kayo mga rod agimbag, Nanang. So nga ipa-confine kayo man langan. Ay, gastos lanay ta. Basta yung ospital kayo. Ay, apo, nalakaya ti mapabasol no at dadaka sa mapasamak kada kayo. Ang mga no ibagada pa'y abinaybayan kayo. So mapantayo dyan ospital.
mapatawid akon. Diyak kayatan dito ospital. Nanganusan nyo pa'y laeng ti agtalinaid dito ospital. Naimbag dito, ta nakadextrose kayo. No ije balay, awan dextrose ije. Nakapsut akon. Matayak matlangan. Saan pa'y nanang? Di kay pa'y matmatay, tani. Adu pa'y tijak nalpas. Masapul nga ilakad ko pa'y dagijay apapele sa pirmaan nyo. Ay, anto yung tiagas ni Nanang. Oh. Ay, nasaya at tadakan. Ay, sige, pag tumaramton ni nanang, tarumwarak. Inak ituloy ta ilaklakad ko apapeles a pirmaan ni nanang. Day takat yung una mon. Imbis ati salunat ni Nanang. Ay, sus, importante da ito'y lakay. Narigrigat nga ilakad day jay no awanan ni nanang agpirma. Nuan niya launay ati di ka. Hey, di kan agsaupay. Ah, Nalawati daga ni nanang ang mapanawan na. Rumbeng la asyak, timang ipatawidan na iti day jay. Tasyak met, timang papaagas ken kuana. Oo, hey, lakay. ay nasaya tadakan. Agsungsung abo ni Nanang. Ipanlansa talagan. Aguray. Iruar ko na gito eh. Iruar ko na gito yung papeles. Nanang. Apo. Lakay, tulungan lang. Igamam to'y tamark aginatang ko. Tapag tamark kak ni nanang sakbay amatay. Anya ka din day takar aramidan, pasita. Is! Aday ta. Hala, timay sapay aramay mo nanang. Aday ta. Nang. Nanang! Nang? Nanang! Nanang. Ala. Nang. Ay, apo, no na yung paglakit din ta na abutak pa'y tibiyag ni nanang. Natayan ni Nanang, ang dagita pa'y lati ibagbagambay. Ay, uwan. Nanang. Ay, napo. Nasakit di po pusay mo, nanang. Anyang arud ngay. No, agpatinggala dito yung tibiyag mo. Ay, awan mabalin, may, nanang. Sige, kapi kayo. Ana? Nakasarita ko ni Manong Mario. May papan iti da ito. Duan ababoy, tinaparte. Kat pagbibingayan tayo ate na igatang iti baboy. Kan agparti tayo tupay, intun tabon. Manang. Di yun namaan ti maurur nga abuloy Tapagbayad ko dayjay, iti nautang ko, pinagpapaagas ko, idi, kan ni nanang. Uwan manang. Sana problema dayta. Kenwen gayam. Siyak, tinang ipatawidan ni nanang, iti nabatbati adagana. Tapno di yumot ko na. Ato iti kasuratan. Basaem, ana. Tapno awan ti maibagbagam. Impabasak moten, kini Manong Mario dayta. Lakay, kitaham ka di dayto. Apay tabarokong mo. Apay ngay. Adda na arikap ko abukon. Ay na, nasakit no igamak. Anya, ay sos. Anya daytan ngay. Ay, intag pa doktor. Tapno maamuan ta, no nya dayta. Ay, lakay, kanayo na ka maulaw. Awan ganas ko amang mga. Kimutong ka pa yan Kun bimakit pa inti langam. Ala. Agrubat ka, taintag pa doktor. Ay, nalakay. Apay ngay anada. Nagitigas to ya sakit. Jagbay kayat ti batay. Ay na, saan ka pa'y amatay? Magasan ka pa'y. Basta surutom amin ngayong bagat ti doktor. Uray, tadamot kwartata. Pagpaagas mo. Wanang, kas na jakpat yun nga. The breast cancer ko lakay. Sigun iti doktor, kat saan pa'y anak araw. Magasan pa'y ka no. Basta tong paalam amin ngayong bagat ti doktor. Wala kay. Uray maibus amin na kwarta talakay. Basta maagasan nak. Jagpay kayat ti matay. Di ka pa'y may nakarubuat bakit? Kaya yung schedule ti panag-chemom ita. Sana ya? Maibusan ti kwarta talakay. Isardeng kun san ti agpaagas. Awan kartatan. Adda pa'y. Usa rin ta pagpaagas mo da jay. Maibusan lagay.
Awan kanuntan. No ibusin ta day chay. Ay na, mairemedyo ti kwarta. Daitakin di salon at mo, ti kapat ga na panunutan, tapno agimbag ka. Abay ngaya kastoy di mabaspasamak kanyak lakay. Abay ngaya jakmat lang amin nagimbag. Sige, agrupot ka kay din. Tama pantay di ospital. Manang pasita? Si kamot gayam, ana. Wen manang, kumusta kan? Gastoy ading ko nakapsutak lata. Ay na, grabe mo tikim mo to nga manang. Awan nga rod. Awanan kwarta pagpagas ko ading. Naibusan ti urnong mi. Nailakok pa yan dagiti dagdaga. Kamdya mo laging bagan. Ha? Ay nahapo. Kasyandak kumading ko. Tulugan dak. Tapno aging bagak pa'y. Wen, di ka madanagan. Nagsaritaan min ka ni Manong ti maipapaniti dayta. Amo mi akasapulam ti tulong mi ita. Iso asidadaan kami at tumulong kan ka. Gihaman na kading ko. Kat pakawanan da ko ma. Nagbalinak ngamin nga gumakapsat tiyo. Yang hininot matlaan na ibos. Kapo iti pa nagpapaagas ko. Namiris kunti bindot ko ading. Iso pakawanan da ko ma. Ala, di mon panunutan dayta manang. Agpaimbag kakit di. Uwan, ikarigatag ti agimbag. Tapdo pasul nita, tinagbasulak ka na kayo, iti kamsat taning ko. Saan anasaya at ti pagbanagan ti biyag mo no naagom ka iti padam at tao. Iso ano di mo kaya ti makarma, agsingsingpet ka. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag